Are motintinyane sempake le thuto ke palame hlantate thusitse ka ditopatse ka tlo qawa are motintinyane sempake le thuto tate Tumo hela basa ya bwana ho ntse hantle ka nnete ntate ai botle ja go le jwalo ya hle ka mogana nako yele ka mora nako jwale o no hlaka wena ha o tswa ka mo ka go rona ebo ke tswa ka masimong ka mo ke tswa sheba ka masimong ka mona ke fumana le ngwe ha re tabu mono ke mathata ke tsebena ke nka ke kopanya le ngwana jene ke la lotse ibidene ke nna no re ke phethophetho ke sie ke jetse ya bona ga pulena e tlotla e setlela peu e hlile pulena yona e ntse tlotla e re senyetsa ke o bona ha e tlo tabela tshimo eno o tlwele majwa ke mathata tate se ke tlameha ona ka moghomo teng o tlametse o bone bona o ja masapo a hlojwa ka nnete go ba temo yona ga e hloka ka nnete go ntle le mo tshwantsho ya hantle ka nnete bophelo bo ntse bo ikela hantle ntate ka nnete ha ona le matshwenyeho ka nnete la sebetsa hantle la mme ya mothana hantle ka mothana ne le mmoloka le la mmoloka hantle bale re neng re mmoloka ka ke mo fuma dula ntsetsa mo hore e mong wa mokgatlo e le tsa mo mokgatlo le yena o hloka etse mo o hloka ho patwa ntle le bjale nna ke kopanya ditaba ntsetsa hore o hloka tšhelete ka 10,000 motho ena tla bolokwe 10,000 e ka ona la bothatanyana nana o go la na o kokela tabatsi chima tiso le o sebetsa ditaba jang le yena jwale ne ke batla utlwa gona le ha kae jwale ditlhophiso tsa rona di eme jwang ntlheng ya hore e tle boele e khutle bana ba ke tlameha hore ke tsamaye ke tsebile hore ngwana o patalletse ho ya sekolong ma hana ho boela ntate tu bomme re ke o hlalosetse he tšhelete ena e karo ke ne tlameha hore e lo patalla ngwana sekolong mane ne sa go kganna ma o lo etsa license ena e kgolo ena code 14 ke yona tšhelete eo matisela a fihlileng a ka nnete e ka dingwe ke mokgatlo le lo boloka enwana wa bolone jwale kuka e ntlhakatlhakanye bale ha ebe bale ehlile taba tsena na ha o di hopole hantle kapo o etsaetse bang motho ha o etsa gona e tswa ka tšhelete o fihlile a fana ka yona fela kapo no le sekotulong eo ha o nkuwa qeto tate Tumo a bona ha bona sentse ke le ka gatsela ehlile ke ne ke ya ka mono ka mokgatlong ke lo utlwa hore na basadi bana ba phuthoma ntho ena jwang se tsang ya ka pelenyana hoba le ehlile ya le bakeng yona tšhelete ena re jwang ha re re ehlile e le bakeng jwale e etsang ka pelenyana he ke santsane ke le teng tle ke tsebo go tsamaya ke tseba hore jwang ka buang mohlankanyana mane no patalletswe okay ntate sebetsang jwalo jwale o tla tshwa kere kapo se ke tla bua le Mmatiselo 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 jwale ka nnete se ka mpa boshino ntse go tla tšhelete ka mabitso aka goba ke mo itse hantle go tšhelete ne ke tlo tla ke hloka bekeng e tlang ke mo itse hantle go tšhelete ne ya sekolong ha ba jwale hona tse ke mo kadimi 5,000 jwale se fetwa 10,000 e le nna ya mo kolotang yona Mmatiselo a se ka ntloela hampehle go re se ka ba ya mona mo a batlang go ye hona teng goba ke lahla ka mophoka Mmatiselo ka Mmatiselo ntho e etsang wa e tseba jwale o se ha o so hla ntho tse ka lekale go nna ke patile modimo o feng maduma modimo ali Mmatiselo ha ke palame bontate helang ausi enwa
Ntate gona ya mahodimong ke nna enwa ngwana hao ka pele ho wena ntate. Ha ke tsebe gona ke qale kae. Empa ke imetswe ke mathata. Ke imetswe ke dikoloto. Le ho hloka nnete. Sena tla sa ho loka. Ke kopa tshwarelo. Ke sebeditse tjhelete ya mokgatlo. Ke thetsitse monna wa ka tjhelete. Ya ba ke e sebedisa mabakeng a mang. Ke sa ka mo jwetsa. Taba ena ntseng ke mela ntate. Owe Matiselo o se keme Matiselo o tlile o je tšhelete tsa gona o nna we ene ka hlaka makala go ka hlaka makala gore na a o se mantho o ntse go sokodisa tše ka tšhelete ke a the a se jwale o e boleditse leino o tile le ntate tubo mo tsomeditse a o se keme sa gale o se keme sa gale Matiselo ga go gole ha hloka tsa bo mampa mokudibete mokudibete hela